aha uri ni ku muyoboro jidesi uburyohe bw'imyandiko yumvira icyanga cy'amagambo tugiye kukirebera ku gitero cya Rwagetana kivuga intambara hagati y'u Rwanda n'u Burundi mu mateka ya kera mbese ku ngoma z'abami mbere y'umwaduko w'abakoroni. Ikaze rero uri kumwe nanjye Jidesi Jean Daniel Sindayigaye. Igitero cya Rwagetana mu mibanire y'u Rwanda n'u Burundi hariho umugenzo wari wemerewe gukorwa n'u Burundi ku Rwanda, nta kindi gihugu cyari cyemerewe kuwukora ku Rwanda. Uwo mugenzo wabaga mu rwimo rw'umwami w'u Rwanda mushya. Uwo muhango wari mu bwiru bw'u Burundi, ukabategeka ko iyo himye umwami mushya mu Rwanda, abarundi bagombaga kwambuka umupaka bakinjira mu Rwanda, bagatwika amazu yegereye aho, bakabyita ko ari ugucanira umwami w'u Rwanda, maze u Rwanda rukabyihorera kuko bari barabyumvikanyeho. Igihe kimwe ariko Ubugesera bwigeze kwigana u Burundi bukora uwo muhango, biwuviramo gusenyuka burundu. Ariko noneho mu rwimo rwa Mutara Rwogera se wa Rwabugiri ntabwo cyari cya gitero cy'umuhango gusa, ahubwo abarundi bari bagabye igitero karahabutaka cyari kigamije kwinjira mu Rwanda, bagatwika umurwa mukuru wari ku Mukingo na Mwanabiri, bityo u Burundi bukaba bucishije bugufi u Rwanda. Hagati ariko umutasi w'umunyarwanda witwaga Ruhiso abwira ibwami ko hari igitero u Burundi bwateguraga ku Rwanda, ariko agira ingorane zo kubibumvisha kuko yari amaze igihe kinini avuga ibyo guterwa ku Rwanda ntibibe, nuko batekereza ko ari ukubeshya nk'ibisanzwe. Ruhiso abonye amagambo avuze batayahaye agaciro ararira. Umugabekazi Nyiramavugo Nyiramongi wayoboraga icyo gihe bitewe n'uko Rwogera yari akiri muto, abonye Ruhiso arira ati ibintu bigomba kuba byakomeye. Ati umutasi wanjye yajyaga avuga iby'ibitero by'u Burundi ariko ntarire, none ubwo arize ntabwo byakomeye, ahubwo ni ukurinda inkiko bikomeye kuko inkiko ishobora kubyara umugaru. Mu gihe abanyarwanda bakiri mu cyunamo cy'amezi 4 bategereje kwimika umwami mushya, abarundi bo bari bamaze ayo mezi ingabo zabo ziri gushyira imfunzo mu mugezi w'Akanyaru kugira ngo zizabone uko zizambukiraho ziteye u Rwanda. Bagombaga gutera ku munsi ukurikira ukwezi kwahindutse inzora, maze ingabo zikambuka ziturutse ku burebure bwose bw'umupaka w'u Rwanda n'u Burundi kuva mu Bugesera kugeza mu Bugarama. Iki gitero kiganaga ikigeze kugabwa na Ntare wa gatatu Kivimira, nabo bigeze kugaba igitero ku Rwanda kimeze nk'icyo ku ngoma ya Yuhi wa gatatu Mazimpaka, kikagera no ku Kibuye kinyaga inka. Ariko kubera ko icyo gihe Ntare Kivimira nawe yari ku mpembe, yari ku rugamba, yaje gupfa agwa ikami muri Nyaruguru. Uko Ruhiso yakabivuze, abarundi bambutse buhoro kugira ngo ingabo z'u Rwanda zirinze inkiko zitabimenya, ku buryo ingabo z'u Rwanda zamenye ko iz'u Burundi zambutse mu gitondo, nuko ziza zibakurikiye. Ingabo z'u Burundi zambutse zerekeza ku Mukingo na Mwanabiri hafi yo mu Ruhango gutwika umurwa mukuru, zihura n'ingabo z'u Rwanda zavaga ibwami, bahurira n'iz'u Burundi zari imbere ahitwa Gikoro hafi ya Buhimba muri Butare, zirabatatanya. Abarundi bagize ngo basubire inyuma, bahura n'iz'u Rwanda zari zirinze inkiko zazamutse zibakurikiye kuko zari zamaze kumenya ko zambutse rwihishwa, bityo abarundi baba baragoswe burundu ku buryo nta n'umwe warokotse ngo asubire i Burundi. Iyo ntsinzi yahoye cya gitero cyo ku Muharuro ingabo z'u Rwanda zagiriye mu cyorezo ku ngoma ya Gahindiro, bituma abasizi benshi bo mu Rwanda bashimagiza Rwogera n'ingabo ze, mu gihe mu Burundi bari bari mu kigandaro cy'abantu babo bateye ntihagire n'umwe urokoka ngo asubire i Burundi. Ibyo bimenyekanira mu gisigo cyitwa Mpoze abarira cy'umusizi w'umurundi Mitari, nawe wapfushije umuhungu we muri icyo gitero. Yatuye umukobwa wa Ntare wapfushije umugabo muri icyo gitero nyine, bari bamaze igihe gito bashyingiwe. Uyu mugabo yari yashigiye gutabara maze agwa ku rugamba nk'abandi, bituma uwo mugore wari ukiri umugeni agira agahinda maze ashaka kwiyahura, bamutura icyo gisigo cyo kumuhoza. Igitero cya Rwagetana n'igitero cyo ku Muharuro byeretse u Rwanda n'u Burundi ko nta gihugu muri byo gishobora gutera ikindi kikivogereye imbere ngo bishoboke. Byatumye nyuma bajya barwanira ku nkiko gusa. Ibi bihugu rero byagiye bishotorana bikanarwana kenshi, hagiye habaho gutsindagurana. Hari igitero u Rwanda rwagabye i Burundi
ku Kirundo, uwari ukiyoboye yitwaga Mwavu agwa ahitwa ku Muharuro, ingabo nyinshi z'u Rwanda zirahagwa. U Rwanda rwatsinze kenshi Uburundi kandi Uburundi aribwo bwarushotoye. Urugero ni igitero cyagabwe n'Uburundi mu majyepfo y'u Rwanda, ingabo z'u Rwanda zikabakubita inshuro ziyobowe na Rubona, zibambura agace kabo kitwa Ubuyenzi, ubu kari mu karere ka Nyaruguru mu majyepfo y'u Rwanda. Nyuma bongeye gutera ingabo z'u Rwanda n'umujinya mwinshi, zirabahashya, zica n'umwami wabo Mutaga wa gatatu Sebitungwa, ndetse n'ingoma ngabe yabo yitwaga Nanga Rwanda iranyagwa, ubu iri mu nzu ndangamurage y'u Rwanda i Butare mu karere ka Huye mu ntara y'Amajyepfo. Iyo ngoma ngabe niyo bise Nanga Burundi. Hari abandi bami b'u Burundi bakomeje guhanyanyaza, hakaba igihe baca u Rwanda muri humye koko bagatsinda, ariko nta wakwirengagiza abafashwe mpiri barimo Ntare wa kabiri Kizimira. Icyaje rero guhagarika izo ntambara hagati y'ubwami bw'u Rwanda n'ubw'u Burundi ni amasezerano yiswe Imimaro yasinywe na Mutara Rwogera na Mutaga w'u Burundi, byasabwe nawe. Basezerana kutazongera gushotorana cyangwa igihugu gutera ikindi. Ayo masezerano yabereye ahitwa mu Twicarabami twa Nyaruteja, ubu ni mu karere ka Gisagara mu murenge wa Mukindo. Reka mbashimire cyane, mbasabe mukore subscribe, like, share na comment. Iki cyanga cy'amagambo kiri mu gitero cya Rwagetana kigere kuri benshi. Naho butaha, ciao ciao. Hariho umugenzo wari wemerewe gukorwa n'u Burundi ku Rwanda, nta kindi gihugu cyari cyemerewe kuwukora ku Rwanda. Uwo mugenzo wabaga mu rwimo rw'umwami w'u Rwanda mushya. Uwo muhango wari mu bwiru bw'u Burundi, ukabategeka ko iyo himye umwami mushya mu Rwanda, Abarundi bagombaga kwambuka umupaka bakinjira mu Rwanda, bagatwika amazu yegereye aho, bakabyita ko ari ugucanira umwami w'u Rwanda, maze u Rwanda rukabyihorera kuko bari barabyumvikanyeho. Igihe kimwe ariko Ubugesera bwigeze kwigana u Burundi bukora uwo muhango, biwuviramo gusenyuka burundu.